los roob kub twm, kev phem tiag tiag. Zos roob kub twm os. Tim neej no hav thuv tus no xwb. Tej kev no mas tsis keej mas tsis laib. Tuaj plob pem saum roob kub twm no na, ces tuaj pom ntawm no lawv hais tias ntawm, tub ntawm no lawv hu li cas thaj chaw no? Pob zeb paum no yog ntau lub na, ces nws zoo li no, tos lawv muab hu li los nws cia li su kiag ib qho li no, li lub paum ces tos kiag ib qho no hauv thiab no na. Ces tom no los muaj ib co niag qau tsa nqug tom no. No ces txawb pawg lug no thiab, ho ob peb lub nyob pem no thiab. Cov niag tsa nqug pem no thiab, ho muaj ob lub pem no thiab na. Tos lawv ho hu li ntawd na. Tab sis kev phem tiag tiag, lub no lawv hais tias lub paum hluas nkauj no lub no na. Hluas nkauj yog lub no. Ho lub paum pog laus lub pem no. Ces thiaum pem no ces yeej muaj tuab ntws tuab ntws li no. Ces peb caij lub tsheb tom no tuaj mas kev phem tiag tiag. Tom roob kub twm ntsia ntsoov lawm sab pem Loob Xas Pas Dej tod, kheem Xais Xoom Npun na. Tuaj lawm deb los tsis muaj dab tsi li. Tuaj txog ntawm daim teb nyom no, tej kwj ha hauv no mas muaj ntses pam mooj pam, pam cam ntses uas ntses keem na, peb cuab ib co moos hauv tab sis mas ib chim mam mus xyuas seb puas mag dab tsi os. Nyob sab no ntsia rov mus rau sab pem tim no ces yog puag tim kheem Xais Xoom Npun puag tim uas Loob Xas lawm. Sawv ntxov tsees suab noog quaj zom zaws, nej puas hnov qaib qus nyuam qhuav quaj quag ntsiag nrad na. Cia li cuag xwb. Ua tsuag tsuag, tuaj tuaj, leej khaub ncaws kuv tseem thaij, leej khaub ncaws, tsuag tsuag, ntab dawb vog lawm, tsuag tsuag, ntab dawb vog. Tub Toog, leej khaub ncaws tsuag Tub Toog. Koj no, kuv yog tus thaij, thaij kom tau ib khib zoj. Nqes kiag mus kuv mam tau ib qho kuv mam tau. Saib tog tas lawm. Neb khaws tsuag tsuag koj los. Khaws tsuag tsuag pom no. Hnab dawb nyob kuv lub hnab no. No. Mas tsam ua pem tas thiab. Yawm yij khaws tsuag tsuag, yawm yij koj mus cov ntau ntawm no na khaws tsuag tsuag cov koj. Cuam saib tsam raug tim no mas, cuam saib na. Cuam saib mas, cuam ntawm no xwb, cuam no xwb raug tid. Yog tid mas lauj los. Yawm yij nqes kiag tim koj tus ntab tod. Nej kav tsij ua yug yug. Tau, nqa ntses coj los nchuav kiag no. Tib co pam muaj pam cas. Tus no puas yog dab tav? Pas xoom los. Cas tsis tau ib tug pas mob li sub mas. Tsis muaj pas mob li a. Cov ntses no mas hais tiag tiag, muab cov ntses no ua lav peb noj. Ua tau siav lawm, ntxim qab tiag tiag. Tib co uas pam cam los peb noj, qab tiag tiag no. Qab kawg tab tsis muaj dej haus, haus kua ntses. Cov ntses no ntses nyob saum roob tsis yog ntses hauv dej. Hauv dej txaus tsis yog. Muaj tsom mas tsis yog peb nim tuaj xav tawm ntag. Muaj tsom no peb qhuav los yom. Muaj tsom no peb txhos huv. Ua tau siav los li no lawm lauj. Tais sab pem no yog laj nas na, ho ntawm no yog mov nplaum na, ntawm no lav yij na, ntawm no lav nas, hauv no pob txha nas thiab pob txha yij. Ntawm no ib fam tawb, ib tawb mab mov nplaum. Qab tag tag. Ntawm no tub thoom tsawm dob yawg ruam. Muab dob tau coj mus tsaws no mas tawv tag tag. Tuaj pem roob kwv thwm sab nraum no ntsia ntsoov pas tauv sab tid. Zoov nuj txeeg mas thiaj tseem txawj loj, tseem muaj yij ho huam, tseem muaj qaib qus muaj nas muaj noog kawg thiab. Nkawd mus ib hmo puag tim sab tid los nkawd tua tau uas tsib tug nas thiab ob tug noog pem no. Niag plas thiab niag quab dom. Nkawd tua ntau tshaj tab sis mas tsis rau dim ib txhia thiab thiaj tau no cov nas teb chaws no liab liab no. Tuaj saum ntoo tej tug liab ploog. Hais tias phim koos kaim ces yog tus no xwb no na. Tus no quaj mas yog tsis tau hnov mas fij yeem no. Phim koos kaim yog tus no xwb. Kev phem tiag tiag. Ob tug phab ej laus ntawm no mas kev phem li phem los nws yeej zaum nws tib pob li ntawd tsis quav ntsej. Los ntsej li, kuv zaum ntawd mas kuv yuav poob yuav poob yuav poob tiag tiag li. Saum roob kub twm. Tuaj txog ntawm uas roob kub twm no na. Tej no yog lub ntuj tsim lub teb raug, lub ntuj txawm lub teb xeeb tiag tiag. Teb chaws no nws muaj ib lub pob zeb nyob rau sab hauv no ces cia li muaj ib lub txawb sab saud no na. Ces tag nrho pheev pob zeb qhov no lawm nrad, lawm puag tim no, lawm pem no los yeej muaj ib lub ib lub ib lub, nws txawb sab saud na. Tej no tau tej laus hais kwv txhiaj tias nim no niam zeb quj mi zeb, mi zeb, niam zeb quj mi zeb xaub no. Yog koj tsis muaj siab hlub tiag txhob dag Hmoob niam leej ntxhais tsam txiv leej tub rov qab ntsuj mus tsev lawm ces ntshe txiv leej tub yuav mus nrog niag kab mi noog saub no na. Zoo li no, txhua txhua lub pob zeb ces muaj ib lub ib lub khwb saud li no li os. Nws tsis tuav thiab nws tsuas ua ib daim txawb sab saud xwb. Nws tsis sib nplaum li na, daim sab saud nws muaj nws, daim sab hauv nws muaj nws. Zoo li no, zoo li no, nws muaj nws ib daim zeb thaiv li no nws ua tsis sib txuas li. Koj saib cov nram no los kuj yam nkaus, cov sab nram no los kuj ua txawb sab saud thiab xwb. Sab tom no kuj ib yam. Lub no kuj txawb ib lub sab saud thiab xwb. Xyov yog thaum ub muaj ib co neeg loj puab cov no lawv nqa rau los xyov yog ua li cas li lawm lauj. Nram no kuj muaj ib lub txawb rau nram no thiab. Tsis yog ib lub xwb os, ob peb lub ntau ntau lub li os. Nws pheej muaj ib daim ib daim ib daim khwb saud no na. Koj saib tej lub tom no, tej lub sab tom no ne, nws zoo no, tej lub no thiab, pem no thiab. Phab no pem thiab, ib lub khwb ib lub ib lub yog no. Nram no los muaj ib co niag me me zoo li no, txawb sab saud, txawb sab saud li no thiab. Lub niag me me nram no los kuj txawb saud thiab. Ib lub puag tim no thiab ne, cov niag pawg lug tim no los muaj ib lub ib lub ib lub txawb saud li lauj. Lub siab siab tom no los kuj zoo li ntawd thiab. Qhov no xam ni tham mas yog qhov lub no txawb puag saum lub siab siab saum no, tab sis mas lawv muab ua poob es tawg lawm xwb. Lub no mas yog no, lub hwj cawv, no mas yog lub khob cawv. Lawv hais li ntawd viag. No yog lub khob cawv, ces koj lub hwj cawv. Tim no yog cov ncua tso plig, tso plig thiab. No ces peb tseem los khaws nkaus tus qauv qub no los ua, peb tso plig mas peb tseem puab ncua tso li no. Tej no xyov yog ua, yog lub ntuj tsim xwb, tsis muaj, tsis mas tsam muaj ib lub txawb ib lub ib lub no lauj. Zoo nkaus ib lub kaus mom leeg lub kaus mom leeg lub kaus mom li cov no. Haib tiag tiag. Tuaj plob pem saum roob kub twm no na, ces tuaj pom ntawm no lawv hais tias ntawm, tub ntawm no lawv hu li cas thaj chaw no? Pob zeb paum no yog ntau lub na, ces nws zoo li no, tos lawv muab hu li los nws cia su kiag ib qho li no, li lub paum ces to kiag ib qho no hauv thiab no na. Ces tom no los muaj ib co niag qau tsa nqug tom no. No ces txawb pawg lug no thiab, ho ob peb lub nyob pem no thiab. Cov niag tsa nqug pem no thiab, ho muaj ob lub pem no thiab na. Tos lawv ho hu li ntawd na. Tab sis kev phem tiag tiag, lub no lawv hais tias lub paum hluas nkauj no lub no na. Hluas nkauj yog lub no. Ho lub paum pog laus lub pem no. Ces thiaum pem no ces yeej muaj tuab ntws tuab ntws li no. Ces peb caij lub tsheb tom no tuaj mas kev phem tiag tiag.